Drži, ti si drugar, i Laza kao brat, pomalo Ana kao sestra i Marko kao drugar. Ja vas volim baš odavda, tralala. Pa ne bi bilo čudno da nekog ubije, ne bi bilo čudno da nekog ne bije, jer ja vas volim baš se odam. Malo čudnim, pijeni, ružni i odvrni, poljubljeni zajedno i svi smo smrtili odam. A vino kao brat, vino kao brat. Ima 700 vati, toliko vina, ja bi privatio milion stvari, da stil kao brat. Ja i dalje ne mogu da verujem da je ovo kamera. Majke. Ja voleo bi da imam usto. Daj samo u glavi, idu kao brat, jer zašto ne bi pravili haos, filozofci bi nam i razvijali, one priče varili, i dobru rakiju pili bi. Idu kao brat, napravili bi sranje i odam, pravili bi filozofci luči, gdje su dani naši bre, gdje su piva jebe vam matero pomada. Znam ja. Da on je lik. Što neće? Ajmo shodim na jednome, ko će s nama? Da, onaj peder, da. Ali moraš da ideš tamo kroz onu ulicu, pa tamo još ideš dvije ulice, pa si će nešto.